Hola amigos de YouTube. Vamos a jugar Venenecom, pero sin hablar, solo puedo hablar con la voz esta del CapCut. Vamos a dejar que cargue. Ya cargo. See you. Bien, quítate, ya vamos a jugar. Sí, ahora sí ya vamos a jugar. Bien. Cuidado que me caigo. Un tronco bulladito. Pirañas pan comido. No. Me he morido. No quiero gracias. A volver a jugar. Según aquí había una piraña. Otros troncos. Cuidado que aquí me he muerto como 82993028 de veces. Casi me alcanzaba. ¿Podré romper mi récord? Sé que puedo volar. Miércoles. Ya ni quiero hablar XD. Aquí me he muerto 1000 veces. F, casi me muero. Mamá. En esta parte no voy a hablar. Shin me va a matar su familia. Doble tronco, eso nunca me había sucedido. A la cueva, papis. Q1 Calavera. Me pique el traserito. Tontos comerciales. Ya quítate. Que ahora dónde estoy. Que no sé, ya se debo de llegar a la línea de meta. Allí me pegue. Allí otra vez. Let's go. ¿Qué es esto? En no sé XD. Vamos, ya casi llego.
¿Por qué doy tanto miedo? Vamos, ya casi llego. Si gane ahora, voy a cortar un poco del video para que no sea tan largo. No es broma, llevo 10 minutos grabando, no es cierto XD. Apúrense. Achis, ¿dónde es? Es la del medio. No es XD. Vamos, si llego. Si llegue. Sí ganaré. Perdón, pero ganaré, y perdón por cortar. Vamos, gané una corona. La energía que necesito para pasar el tontos examen. Comerciales. ¿Qué, en dónde estoy? Espera, no, estoy en la escuela. ¿Qué debo de hacer? Supongo que matemática S. Now it's time for everybody's favorite subject. You're doing fantastic. Problem 2. I can't believe it. You're incredible. Problem 3. Que falle, no. Corte porque a cada rato perdía. Te odio, Baldi, te odio. Oye, ¿qué te pasa? Porque me pegas ahora donde estoy. Creo que este es el íntimo juego. Y si los otros juegos eran niveles, creo que hay que matar a los enemigos. Toma eso, tonta estrella. Me dio dinero, que bien. Bueno, ¿dónde están los otros enemigos? Ya vi a uno. Casi me mata. Toma esto, gaviota. ¿Cómo que siguiente horda? Allá sé qué significa. Toma esto, estrella. Casi me mata, ahora sí. Voy a ir por ti, gaviota. ¡Ay, no me mato! Que no, otra vez. ¿Sabes qué digo? That's Eliminar Baldi, jajajaja.